Minekey, kópshilik kútip otırǵan kvartira usı kvartira boladı. Nókistiń qaq ortası, tut terektiń qası, gerbish dom, júdá ájayıp salınǵan jaqsı dom. Ekinshi etaj, tórt xana. Ekinshi etaj, tórt xana, jay jaǵdayı jaqsı, ájayıp, keleseń, jasay bereseń, hesh qanday mashqalası joq. Astında jáne podvalı da bar eken. Podvalı da usı kvartira iyesine tiyisli boladı eken. Qarań, qarań, qanday tamasha. Buyırsın, basıń layklerdi, kommentariyalardı jazıń, ázizler. 570 million som. Qaytaman, kelisemen, keliń, kóriń, sorań, báribir men aytqan bahaǵını almaysız ǵo, dep usınday bahaǵa qoyǵan eken. Tyoplıy polı bar, zor. 90 kodı menen 001 71 47 hám de 99 kodı menen 816 71 47 nomerine baylanısıp, satıp alıwdıń barlıq imkaniyatların, ilajların kórseńiz boladı. Videoǵa layk basqanıńız ushın raxmet, kommentariya jazǵanıńız ushın raxmet. Endi tezirek birinshilerden bolıp satıp alıń. Smart kotyolı bar eken, zor, zor, zor. Keyingi tap siz kútip otırǵan, juwırıp barıp satıp alıp keletuǵın videolarda kóriskenshe, saw, salamat bolıńızlar.